Here's another one for Israel. Do you know who you are? If I had the chance to show you who you are, you'd be so amazed. If you knew the power within you, then you would say, I've got to change my ways. 'Cause you're like a super Shalom, brada nanga sisa. Mi na Lut. Mi na Stefano. Leki fa yu ben si den vorige video fu u kba, yu sabi kba tak' den sma fu a Bijbel na ben blakaman, èn u na den pikin fu Israel. Dati yu sabi kba. Ma now a vraag fu yu o de, efu u na fu Israel, fa u du go ini Afrika? Want na fu Afrika den tyari u kmoto, kon na Sranan, go na Amerika, go na Brasyon, go na ala sei pe den panya u go. Den slavenmeester na vanuit Afrika. Ma fa u du go dape? Den wetiman o meki yu denki tak', kon mi aksi wan sani. Fa wan sma san kiri, verkracht yu, vernietig yu helemaal, vernietig yu ras helemaal, yu e verwacht a sma dati fu gi yu geschiedenis? Den man e meki yu denki tak' Afrikanen ben e seri Afrikanen. Den Afrikanen e law. Ei, luku a frow fu mi dape, mi o seri en. Ei, a brada fu mi dati, mi o seri en. No! Meki den man no kori yu. Denki. Denki logisch. No wan sma no ben e seri densrefi Afrikan, no seri Afrikan. Fa u du go na Afrika? U ben de fu Israel, fa u du go doro Afrika èn fa u du go doro dyaso, Sranan nanga de rest fu a nieuwe wereld. Eerste vers, brada, Johannes 8, vers 32. En u sa sabi da waarheid, en da waarheid sa meki u kon fri. A waarheid wawan sa meki yu kon fri. Èn u, leki fa yu sabi fu u, na soso waarheid wi e gi. Go na Kolossenzen 1 vers 26. Fa u du go na Afrika? Den geschiedenis disi den ben kibri gi u omeni langa. Den sani disi na nieuws gi u, leki nakomeling fu slaven. Nieuws gi u, Israelites. Nieuws. Waarom? Leisi, brada. Gado ben kibri ala den sani dya gi u. Want a vloek san ben de na u tapu, yu sabi a video fu a vloek. 26. A wortu Midden-Oosten na wan nyun wortu. Israel, zodat je het weet, in Afrika de. In Noordoost-Afrika. Israel na Noordoost-Afrika. Na door di den man diki a Suezkanaal, dan a kon prati. Ma yu ben waka kmoto fu Israel, na ben Afrika. Na Suezkanaal prati en. A wortu Midden-Oosten is iets heel nieuws. In 1902 wan Amerikaan gebruik en leki eerste. Alfred Mahan gebruik a wortu leki eerste. Midden-Oosten. Dus fosi dati den ben sabi tak' Israel na Afrika. Maar u kmoto fu Israel go moro na West-Afrika, in de buurt fu Congo en a heri pisi dape. Geschiedenis, waarheid, ala den sani dati wi e leri tide. Go na Kolossenzen 1 vers 26. Da kibri tori disi ben kibri sensi den fosten yari. Ma now a kon sori krin gi den santawan. Da kibri tori san ben kibri fu omeni yari. Den sani san wi o tyari kon na doro dya na fu omeni yari den kibri gi, vooral u leki slaven. Nakomeling fu slaven. Den ben kibri ini den bibliotheek fu den man. Fu den slavenmeester, den sani disi ben kibri. Gado srefi ben meki u fergiti ala den sani disi, ma now ala sani e kon meki krin. Go na Mateus 24 vers 15. Fa u leki Israëlieten du doro West-Afrika? Hoe komt het? San u go suku dape? Want geschiedenis no e lei. Den slavenmeester na fu Afrika den tyari u kmoto. Maar u na fu Israel. Fa u du go doro dape? Ala sani wi e boys. Leisi, brada. Fu dati ede, te u si da takru pori disi Daniel da profeiti ben taki abra en, èn disi tanapu na da santa presi. Da suma disi de leisi, meki en fusutan. Da suma san e du san? Da suma de leisi, meki en fusutan. A sma san e leisi, meki a ferstan. Slaaf no ben mag leisi. Èn nownow, yu sabi leisi, ma yu no hori wan buku fu leisi. Vooral blakaman, a moro gevaarlijk sani gi wan blakaman na wan buku fu leisi. Taki efu mi e lei. Yu o sutu a blakaman kiri, ma a no o leisi a buku. San Gado taki? Da suma disi de leisi, meki en fusutan. A sma san e leisi, meki a ferstan. Kristus taki, te un si a sani san skrifi ini a profeiti fu Daniel e kon, a bigi pori san skrifi ini Daniel, dan un mus lon. Leisi ete wan leisi, brada. 15. Fu dati ede, te un si da takru pori disi Daniel da profeiti ben taki. Dus a takru pori san profeiti Daniel ben taki over. Te un si dati e kon, dan un mus lon. Kristus taki un mus go luku san Daniel ben taki. Disi broko a heri lei fu den Kristen, ben taki, ya, Oude Testament no e tel moro. Kristus srefi taki mi mus go leisi san Daniel ben taki. Kon go luku san Daniel ben taki. Kon na Daniel 9, vers 11. Leisi, brada. Ya, heri Israel ben broko yu wet. Heri Israel broko a wet fu Gado. Èn den ben gwe sodati den no ben abi fu gi yesi na yu sten. Un no wani arki a sten fu Gado, te leki a dei fu tide. Den bigisma fu un no ben wani arki, unsrefi no wani arki. Leisi, brada. Fu dati ede, da fluku ben kanti na wi tapu. San kanti na un tapu? Da fluku ben kanti na wi tapu. A fluku san un ben leg uit ini a vorige serie. A fluku dati kanti na un tapu, omdat un no wani volg a wet fu Gado. A sem wet di den kerkiman e taigi yu taki Yesus wasi puru nanga en brudu. A sem fluku dati de na un tapu. Yu sabi den fluku. Leisi go doro, mi brada. Nanga da sweri disi de skrifi na ini da wet fu Moses. Èn yu sabi taki den bigisma fu un ben sweri wan sweri nanga brudu. Leisi go doro. Da dinari fu Gado. Bikasi wi ben du sondu agensi en. San un ben du? Wi ben du sondu agensi en. San na sondu? Kerkiman, san na sondu? Kon arki san Gado taki san na sondu. 1 Johannes 3 vers 4. Da suma disi de du sondu, dorodoro broko da wet tu. A sma san e du sondu, san a e du? Dorodoro broko da wet tu. Yu e broko a wet. Bikasi? Bikasi sondu na broko da wet. Sondu na te yu broko a wet. Efu Gado taki yu no mag fufuru ini en wet, yu go fufuru, yu du sondu. Efu Gado taki yu no mag nyan agu, yu go nyan agu, yu sondu. Efu Gado taki yu no mag de homo, yu go de homo, yu sondu. Broko Gado wet, dati na sondu. Fa un kan e zondigen, ma Gado wet no e tel moro, kerkiman? Ma un e dwalen af. Kon un go na a fa den Israëlieten du go ini Afrika. Dati un e taki over, un e dwalen af. Ai, go na Daniel 9 baka. Daniel 9, vers 12. Go na Daniel 9, vers 12 baka. Èn a ben meki den wortu fu en tan faste disi a ben taki agensi wi èn agensi. Gado meki a wortu fu en tan faste èn a kon tru. A ben taki a fluku o kon na un tapu èn a fluku kon na un tapu. Èn go na Daniel 11 vers 31. Fa Israel du go doro te na Afrika, te na West-Afrika. Èn a sa abi da legre, èn den sa pori da santan tranga presi. San wan legre o du? A sa pori da santan tranga presi. Wan legre o kon pori a santa presi, a santa presi na Israel. Ete wan leisi, brada. Fanafu a bigin. Èn a sa abi da legre, èn den sa pori da santan tranga presi. Èn den sa puru da aladei ofrandi. Èn den sa poti da fisti sani na ini. Den o poti wan fisti sani ini a koninkrijk fu Gado, Israel. Leisi go doro. Disi sa meki da presi de sondro suma. San a legre o du? Disi sa meki da presi de sondro suma. A legre o meki Israel de sondro den bewoners fu Israel. A leger dati na a Romeinse leger. Di den Romeinen verover Israel in 70 na Christus. Den vernietig Jerusalem helemaal. A legre san Daniel taki, Kristus taki un go luku san Daniel ben taki. Un no go na Amos. Go na Mateus 24 vers 15 baka. Dus Kristus taki san Daniel ben taki, un go luku san Daniel ben taki, ma Daniel taki wan legre bo kon. Fu dati ede te un si da takru pori disi Daniel da profeiti ben taki Abraham. Un go luku kba san na a takru pori. A takru pori san o vernietig Jerusalem na a legre san bo kon vernietig en. Èn a bo sorgu taki den bewoners Israel no de ini Israel moro. Un luku na Daniel kba. Leisi go doro, brada. Èn disi tanapu na da santa presi. Da suma disi de leisi meki en fusutan. A sma san e leisi meki a ferstan. Dan meki den suma disi de na ini Yudea lon go kibri na ini den beri. Meki san? Meki den suma san de na ini Yudea lon go kibri na ini den bergi. Kristus taki, te i si a legre e kon, meki den sma san de ini Yudea lon go kibri ini den bergi. Den bergi dati, geschiedenis e bewijs taki ini Afrika den sma lon go. Efu den Romeinen komoto fu loktu sei uit fu a mapu e kon na Israel, fa den kan lon go na pe den Romeinen e komoto? A enigste vrij presi pe den sma kan lon go, èn pe den sma werkelijk lon go, den lon go ini Afrika. Ini a buku disi, a heri geschiedenis dati skrifi door jaren onderzoek fu doctorandus. A doctorandus san skrifi a buku disi, Rudolf Wurmser, a man bewijs ala sani taki den Israeliten ini Afrika den lon go. In 70 AD, General Vespasian and his son Titus put an end to the Jewish state with great slaughter. During the period of the military governors of Palestine, many outrageous and horrific atrocities were committed against the residue of the people. During the period of Pompey to Julius, it had been estimated that over 1 million Israelites fled into Africa, fleeing from Roman persecution and slavery. Millions of Israelites who escaped the persecution of the Roman Jewish War fled into the interiors of Africa. You've got to ask yourself, why did the Israelites run to Africa? The same reason why the parents of the Messiah fled to Egypt, to blend in. They were black and needed to blend in with other dark-skinned people. Rudolf R. Wurmser, in his book Babylon to Timbuktu. Ete wan leisi, brada, helemaal. Fu dati ede te un sa si da takru pori, disi Daniel da profeiti ben taki abra en, èn disi tanapu na da santa presi. Da suma disi de leisi meki en fusutan. Oké. Dan meki den suma disi de na ini Yudea lon go kibri na ini den bergi. Meki den sma san de ini Yudea lon go kibri na ini den bergi, lon go doro ini Egypte, gwe na Afrika. Lon gi den Romeinen, den Romeinen e kon. Go na Lukas 21 vers 20. Èn te un sa si den kon lontu Yerusalem nanga den legre. Kristus taki te i si a legre kon lontu Yerusalem. Èn geschiedenis, di Kristus ben de a grontapu, na den Romeinen ben e kontrol a heri pisi dape, den ben e kontrol heri Israel. Keizer Nero fu Rome, a man du en eigi brandstichting, a man bron wan heri blok fu Rome, ne a man lei taki na den Israeliten du en, ne a man seni en heri legre fu kon vernietig Jerusalem ini jaren 70 na Kristus. 70 yari baka di Kristus dede. Geschiedenis e bewijs taki den Romeinen kon vernietig Jerusalem helemaal. Na a legre dati. Fa un du de so zeker taki na den Romeinen? Fa un du de so zeker? No fergiti, Gado e bewijs ala sani, èn Gado taki un mus bewijs ala sani. Go na Deuteronomium 28 vers 49. Mi o sori taki a legre san Kristus ben e taki na den Romeinse leger. Geschiedenis bewijs en kba. Ma mi o sori taki a Bijbel srefi e bewijs dati. Taki na den Romeinen. Deuteronomium 28 vers 49. Masra sa tyari wan folku fu farawe kon na yu tapu. Gado o tyari den Romeinen fu fara kon na yu tapu. Leisi. Disi komoto fu da kaba pisi fu grontapu. Disi de so gaw leki wan adelaar. Leki wan san? Disi de so gaw leki wan adelaar. Leki wan adelaar. A symbool fu Rome na wan adelaar, wan aka. A symbool fu den Romeinen, leki fa yu si, na wan aka. Dus a aka san o kon na un tapu na den Romeinen, èn geschiedenis bewijs werkelijk taki na den Romeinen. Go na Lukas baka. Èn te un sa si den kon lontu Yerusalem, te yu si den Romeinen kon lontu Yerusalem nanga den legre, dan un musu sabi dati da pori fu en de krosbei. Dan meki den suma disi de na Yudea lon go kibri na ini den bergi. Oké. Èn meki den suma disi de na en mindri komopo. Yu mus kmopo ini Israel, Kristus taki. Kristus taki te den Romeini e kon, lon gwe. Want san ede? Leisi go doro. Èn no gi pasi na den suma disi de na den dorosei kondre fu kon na ini. Oké, leisi. Bikasi den dei disi de fu rifensi. Den dei disi de san? Den dei disi de fu rifensi. Den dei disi de a dei fu revenge. Leisi go doro. Fu ala sani disi ben skrifi kaba sa kon tru. Fu san? Fu ala sani ben skrifi kaba sa kon tru. Fu ala sani san ben skrifi mus kon tru. Leki, kon mi sori yu wan sani, san di Kristus ben de na grontapu no ben kon tru. Dus den Romeinen ben have to vernietig Jerusalem, bika te Gado taki wan sani, a mus fu psa. Gado ben poti wan vloek tapu unu, èn di un ben de ini Israel, dati noiti ben psa. Na baka di den Romeinen vernietig Jerusalem disi psa. Kon na Deuteronomium 28, vers 68. Kon mi sori taki disi no ben psa ete, disi ben mus fu psa. Kristus taki, sori dati ala sani mus psa. Leisi, brada. Èn Masra sa tyari yu go baka na Egipte, na ini sipi. No wan presi ini geschiedenis no skrifi pe den Israëlieten go ini slavernij nanga schepen, behalve di un, den bigisma fu un, ben go ini slavernij nanga schepen. Leki fa yu kan sabi, Egipte, un ben wijs en kba ini a vorige video, Egipte na wan tra wortu fu slavernij. Leisi ete wan leisi, brada. Èn Masra sa tyari yu go baka na Egipte, na ini sipi. Na ini sipi, slavenschepen. Leisi. Na da pasi pe mi ben taki gi yu taki, yu no sa si disi moro. Leisi. Èn drape den sa seri yu. San den o du? Den sa seri u. San den o du? Den sa seri u. Den o seri u. Di den slavenmeester tyari den bigisma fu kon dya nanga sipi, leki fa a Bijbel taki, den seri den. Leisi go doro. Èn drape den sa seri u leki slafu. Leki san? Slafu. Leki san? Slafu. Geschiedenis, leti ini a Bijbel, slavernij, slavenschepen, de ini a Bijbel. Un na den Israëlieten. Kon go a pe ben de baka, brada. Dus Kristus bewijs kba taki un mus lon go na ini Afrika. Want a ben skrifi taki un o lasi Israël helemaal. Go na Lukas 19 vers 43. Bikasi den dei sa kon na yu tapu, dati yu feyanti sa diki wan gotro. Wan yu san? Yu feyanti sa diki wan gotro. Stop. Sem geschiedenis e go doro. Di den Romeinen lontu Israël helemaal, Masada. Di den man lontu Masada, den man diki wan bun bigi gotro lontu heri Masada. Zodat no wan sma no man kmoto, den libi den sma dape meki hongersnood, di den sma nyan ala den nyan, het was triest. Dati den Romeinen du, geschiedenis e bewijs ala sani. Go na Masada nownow, yu o si a gotro san den Romeinen ben diki lontu ete. Èn disi psa omeni yari fosi den Romeinen. Ongeveer 40 yari fosi den Romeinen du ala den sani disi. Lukas ben skrifi ala den sani san ben psa, san Kristus ben taki. Ete wan leisi, brada. Bikasi den dei sa kon na yu tapu, dati yu feyanti sa diki wan gotro lontu yu. Den diki a gotro lontu yu, Masada, den diki a gotro lontu Israël. Èn den sa kon lontu yu, èn tapu yu na ala sei. Fu ala sei den tapu. A no wan sma no ben man lon gwe. Na den eerste, den sma, den disipel, den volgeling fu Kristus san ben arki san a ben e taki, te yu si den Romeinen e kon, lon gwe. Na den sma dati wawan lon gwe ini Afrika. De rest dede, den Romeinen kiri ala sma ini Israël. Den tyari den go ini a Colosseum, go e bon gi leeuw nanga beer. Go poti den leki gladiators te den kiri den helemaal puru. Geschiedenis. Leisi go doro, brada. Èn den sa naki yu plata te leki da gron. Den sa naki yu plata te leki san? Te leki da gron. Den Romeinen di den kon, den broko ala sani te leki a gron. A muur nanga a tempel fu koning Salomo, wan ston no tan tapu en srefi, den broko ala sani te leki a gron. San skrifi? Èn den sa naki yu plata te leki da gron. A Bijbel na wan geschiedenisboek fu den Israëlieten, san bo psa nanga den, san psa nanga den, èn san o kon psa nanga den ini a toekomst. San den Romeinen o du? Èn den sa naki yu plata te leki da gron. Geschiedenis, dati psa ini geschiedenis. Den Romeinen broko a heri muur, ala sani den broko helemaal te leki a gron. Wan ston srefi den no libi, wan don ston srefi den no libi snapu. Leisi go doro, brada. nanga yu pikin disi de na yu ini. Èn den no sa libi wan ston na tapu wan tra ston. San den no du? Den no sa libi wan ston na tapu wan tra ston na yu ini. Bikasi yu no ben sabi da ten dati Gado ben kon luku yu. A vloek e kon psa werkelijk. Dus Kristus taki fu kon wan samenvatting. Kristus taigi den sma taki te yu si den Romeini e kon furu, un lon go ini Afrika, un lon psa na Egypte, lon drai, wan groep drai via Ethiopië, a tra groep drai via a Atlasbergi ini Afrika. Na so den go psa doro a Sahara, go doro West-Afrika. Geschiedenis e bewijs. Èn a Bijbel taki en ook tu. Dus fa un du go doro Afrika, un lon go ini Afrika. Di den Romeinen ben kon. Èn un ben gwenti lon go ini Afrika kba. Di a hongersnood ben kon, pe den sma fu un ben go? Pe Jozef, pe Jacob ben go? Afrika. Afrika. Di Kristus ben kon goro, di Herodes ben wani kiri en, pe a ben go? Afrika dus. Sem sani. Kon na Deuteronomium 28, vers 68. Èn Masra sa tyari yu go baka na Egipte na ini sipi. San Masra o du? A o tyari yu go baka na Egipte na ini sipi. Un sabi tak' a wortu Egipte e betekent slavernij. Exodus 20, vers 2. A wortu Egipte e betekent slavernij. A origineel nen fu a kondre ben de Misraim. Na tyentyi den Grieken tyentyi en kon Egypt, betekent slavernij. Leisi, brada, Bijbel srefi e bewijs dati. Mi de Masra, yu Gado, disi ben tyari yu komopo fu da kondre fu Egipte. Komopo fu da oso fu katibo. Fu da oso fu san? Fu da oso fu katibo. Dus Egipte na oso fu katibo. Slavernij. Go pe un ben de baka. Te wan leisi. Èn Masra sa tyari yu go baka na Egipte na ini sipi. Masra o tyari un go ini slavernij nanga sipi. Leisi, brada. Na da pasi pe mi ben taki gi yu taki, yu no sa si disi moro. Èn drape den sa seri un leki slafu. San den o du? Den sa seri un leki slafu. Den o seri un leki slafu. Di den man tyari den bigisma fu moto fu Afrika, den seri den leki slafu. Fa un du go doro Afrika, daarover un e taki ete. Un si, den tyari un nanga sipi. Un lon komoto fu Israel in 70 na Kristus, di den Romeinen vernietig Jerusalem. Un lon psa ini Egypte nanga Ethiopië, gwe te ini West-Afrika, ala den presi leki Ivory Coast, Congo nanga Mali, ala den presi dati un lon go. Èn vanuit dape, un leisi zonet, un o go ini slavernij nanga sipi. Dus a skrifi ini a Bijbel tak' vanuit Afrika den bo tyari un, den Israëlieten, go ini slavernij nanga slavenschepen. Un komoto fu den slavenschepen, san den ben du nanga un? Leisi, brada. Èn den ben trowe lot fu mi pipel. Di den sma ben komoto fu den slavenschepen, san den du nanga den? Èn den ben trowe lot fu mi pipel. Veiling. Meneer Van Vliet, 50, 100 daar, 500 daar, 500 aan meneer Van Hagen op plantage Rust en Werk. Precies so a ben e go. Ete wan leisi, brada. Èn den ben trowe lot fu mi pipel. Èn den ben seri wan boi fu yuru wan huru uma. Èn den ben seri wan yongu wentye fu wini. A dati den ben e du. Den ben e seri den slafu fu wijn nanga rum. Dati den ben e du. Geschiedenis e leri un tak' te den slavenschepen ben e go na Afrika, den ben e tyari bun furu rum. Den ben e bai slafu nanga rum. A luku pe a skrifi, Joel 3 vers 3. Den seri un. Di den seri un, san un ben e du dape? Go na Psalm 105 vers 44. Di den kba seri un, san un ben e du? Leisi, brada. Èn na den a ben gi den kondre fu den heiden suma. Èn den ben kisi da wroko fu den pipel leki wan erfenis. San un ben kisi? Den ben kisi da wroko fu den pipel leki wan erfenis. San den slafu ben e du tapu den plantage baka di den seri den? Wroko! Luku pe a skrifi leti dya. Ete wan leisi, brada. Èn na den a ben gi den kondre fu den heiden suma. Èn den ben kisi da wroko fu den pipel leki wan erfenis. Un ben kisi soso wroko fu den sma. Un ben du den wroko fu den wetiman leki na dati na ben un erfenis. Dati un wani wroko bow heri Europa. Fa Europa gudu so na baka fu den slafu. A koets san kon na ken rei, san a gowtu koets, na slafu bow en. Ya. Dati skrifi dya. Ete wan leisi. Disi a no wan hate speech. Suma du ala den sani disi nanga un? Bigin helemaal. Èn na den a ben gi den kondre. Suma? Gado ben gi un over na den. Dus un no e hati no wan sma, un e taki en precies fa a de. Efu yu a wan sma san wan sani san den e kari geschiedenis, yu no wani taki over en, niet eens, ja, hij is al voorbij. Dan yu mus trowe a Bijbel. Dan yu no mus taki over Yesus moro. Want ala sani vanaf Oude Testament te leki Nieuwe Testament na san ben psa, wantu sani mus kon psa ete, ma overgrootste deel pe a ben meki win, pe a ben waka tapu a watra, is geschiedenis. Pe a ben dede aan het kruis, na geschiedenis. Pe a ben opo baka, na geschiedenis. Dus yu no mus taki over geschiedenis efu yu no wani taki over a pisi fu geschiedenis disi. Wi e taki over ala pisi fu geschiedenis, a bun pisi zowel a ogri pisi. Mi no man stel mi voor tak' blakaman e hati densrefi so. Yu no man sori den san Gado taki. Gado taki blakaman, yu na Israëlieten. Mi no wani yere, un lagi moro den slavenmeester, un na niks. Yesus taki, bakra Yesus. Yu no mus kon na mi tapu nanga den sani dati. Un na niks. Want den sori mi ini den buku fu den tak' blakaman no de ini sei. Den no e taki en, ma na dati den e bedoel. Zelfhaat. Go na Jeremia 17 vers 4. Kon un go moro, fa un sabi fa un go ini Afrika kba. Ma un e go moro dipi. Leisi, brada. Èn yu, yusrefi sa lusu yu anu fu yu no sa hori da erfenis di mi ben gi yu. Dus yu o lasi erfenis. Gado taki den Israëlieten o lasi den erfenis helemaal. Den o fergiti suma den. Den o fergiti den taal, den cultuur. Den o fergiti helemaal den heri geschiedenis, den o fergiti. Want den slavenmeester ben, un leisi kba, den go ini slavernij nanga slavenschepen. Èn den slavenmeester leri den wan tra taal, leri den wan tra religie. Christendom. Romeinse Babylonisch christendom. A no a christendom fu a Bijbel. Bika yu no man sori mi kerstfeest ini a Bijbel. Yu no man sori mi a sani dati ini a Bijbel. Yu no man sori mi wetiman Yesus ini a Bijbel. Yu no man sori mi wetiman Maria, wetiman ala sma ini a Bijbel. Yu no man sori mi ini a Bijbel tak' un no mus hori en wet moro. Yu no man sori mi ini a Bijbel tak' na sonde na a nyun sabat. Dus christendom no abi niks te maken nanga a Bijbel. Wan slaaf no ben mag leisi. Èn leki fa yu sabi kba, ini slavernij un kisi christendom. Slavernij, den slavenmeester gi un christendom. Ala sonde mamanten wan slaaf ben frei fu go a kerki go begi bakra Yesus. Èn efu yu no ben wani go, disi bo teki. Den wipi yu te yu heri baka, yu heri baka e koti opo. No go a kerki go begi bakra Yesus. Na sonde mamanten. Terwijl Gado taki na laatste dei, kerki taki na eerste dei. Wi e dwalen af. Jeremia 17 vers 4 taki wi o fergiti suma na wi. Leisi go doro, brada. Èn mi sa meki yu dini den feyanti fu yu da ini da kondre disi yu no sabi. Wi o dini den feyanti fu wi ini wan kondre di un no sabi. Un no ben sabi a sei disi. Den bigisma fu un no ben sabi dya, èn un ben dini den feyanti fu yu. Èn un e tan dini den ete. San Gado taki den slavenmeester na, ete wan leisi, son sma e denki taki den slavenmeester na un mati. Leisi, brada. Èn mi sa meki yu dini den feyanti fu yu. Den feyanti fu yu. Den suma? Den feyanti fu yu. No, yu mati. Den feyanti fu yu. A slavenmeester a no ben yu mati. Dan fa yu e verwacht tak' a kan gi yu Gado? Niets nieuws. A moderne christendom san yu e si nownow ini den kerki na sonde mamanten toch. Dati den slavenmeester ben gi den slaven. Èn a no e kon voor ini a Bijbel. Mi e wakti wan pastor ete fu bewijs mi. Wi e wakti wan ete. Leisi go doro, brada. Èn mi sa meki yu dini den feyanti fu yu na ini wan kondre disi yu no sabi. Bikasi un ben meki wan faya bron, un ben meki wan faya bron, wan faya bron na ini mi ati. Un ben meki Gado ati bron, èn a ati bron dati Gado ben efu tu poti a vloek tapu un srefi du en. Dus mi no e blame no wan sma, na un, na den bigisma fu un du en, meki un go ini den slavernij, meki un e pina moro ala sma. Dati Gado, na un srefi du en. Na un ben wani tron homo. Na un ben wani begi bakra Yesus. Na un ben wani nyan agu. Na un lobi a zelfhaat, e hati unsrefi. E bleach. Want Gado kleur blakaman no bun. Yesus na wan blakaman. A wiri fu mi no bun, teki a weave kon. A sem wiri san yu no lobi, dati Yesus abi. Fu ala den sani dati Gado poti a heri vloek de tapu. Na unsrefi suku en, dus mi no e hati, mi no e blame no wan sma. Un no e blame no wan sma. Ya. Kon na Joël 3 vers 7. Dus fa un du go ini Afrika, simpel. Un lon go ini Afrika. Geschiedenis bewijs en, en a Bijbel taki en ook tu. Luku, mi sa opo den, komopo fu den presi pe u ben seri den. San? Mi sa opo den, komopo fu den presi pe u ben seri den. Gado o opo den Israeliten komoto fu a presi pe den ben seri den. Den ben seri un na Sranan dya? Den ben seri un na Amerika? Den ben seri un na Brazil? Den ben seri un na Haiti? Den ben seri un na Guyana? A heri nyun wereld den seri un. Gado weki un ini a presi dati. Now a yuru dati doro fu Gado opo un ai baka, èn dati a e du now. Un ben leisi ini Jeremia 17 vers 4 taki un bo fergiti. Joël 3 vers 7 taki san? Mi sa opo den komopo fu den presi pe u ben seri den. A presi pe den ben seri den pikin fu Israel, Gado opo den sma ain dape baka. A wortu kon na yu tide. Efu yu o aksepteri en, geweldig. Efu yu no aksepteri en, geweldig. Efu yu o teki en, a bun. Efu yu no wani teki en, a bun ook tu. Un wroko na fu gi yu a wortu fu Gado. Yu e teki en of yu e libi en. Dati na un wroko. Open your eyes. Open your eyes, your eyes. Though the road of life is so rough, rugged, rugged and rough, and the Lord